Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Walhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah huwal wahidul ahad al-fardus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts rahmatan lil alamin basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim ala hadan nabiyil karim wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi at-tahirin wa man da'a bi da'watihi wa ihtada bi hadihi ila an yarithallahu al-arda wa man 'alayha, amma ba'd. Mga Muslim, mga dato, nagu mga Muslimat, mga bai, di tanong di manalamat, sa baribu-ribu panalamat si ikwallah. Kabigan tanong niyan saya mana niyan na bager. Naguin na yun ang tanong niyan sa miyakap pamuasa tanong, umiyakat terawit tanong, nagumiyanggal bagat tanong. So sabad mga pipiya mga amal, akikawit si ikurila wallah, nagusi ikubalas yan, adi pagurad-uradan ulangwan umiyamaratiyaya. Ukya pakat taling umarkit tanu lagi yang kaya aulan ulan Ramadan. Akat tay adat tanu makadingil, dat tanu magdam, na imang tuay ak kagagawi. Ika-20 Agusyaw, ayamanan niyan na pugudas, agi yang kaya abisita tanu, abisita ada lagi dia na amapi abisita. Ayamin talinguman yan, namiyangan daw na gumimbiat, namiyagurad-urad tenuro na mambu, naad namiyaw naad namin ibagak. Ay mga tawa miyaw na sumangat tawa miyakip panganda orang piya-piya, na gumiyakim biat to na piya-piya, pingkunan niya nagyang kaya ulan-ulan. Uipon ko kaya pakat talinguman yan nun nagtama ni manto. Nagyan na ni mga tawamiyaw na anumang buha mga tawami ni bagak. Kawara na kapagurad-urad, aan na pagkaw na naad na pagkibagak. Na ay mga tawami ni bagak, na sumangat tao, ada pagipanganda sa giyang kaaramadan na gudaw na pakimpiat. Miyakat talingumaw na giyang kaya ulan-ulan na Ramadan, na man sudah ada biakat talinguma kalagi dedeno kalilid ang mga ulan-ulan ada abanian miya alin si ko ula-ulan yan nagususimba niyan si ikwabah
So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayakat tiruyan tigyan na rahma'aw fi rajulin adrakahu ramadanu walam yughfar lahu. Mata na tigo Rasulullah tawa pakiduan-duanan sutawar ya utto Ramadan nadak karilai doon mirila sudusan yan amyang gulaw lan yan takagi ada pagi pamendo ko Ramadan nagudaw na pakimbieta nagudaw masigi o mga pagarinian adi magurad-urad saya maanan yan na mga pipya mga amal sa iyang Ramadan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabituan niya sutaw ada niya ng gunaya giyang ka Ramadan sa tao amarat tayukur ayak atur Rasulullah bigyan na fa inna saqiya man hurrima khairwa. Mataan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat tawa pagus marat taikuris na sutaw amya papason so pimbarang ang mga pipiya amin italinguma agyang kai ayam nanian Ramadan. Yang kaya kapag inutaw mga uripno Allah na kailangan na sumanustiya nakatawan niyan sa mga alalimu ay nibigay ron Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan adinian mapakalpas kay gira niya kalpas na dagungan niya na arwar sa kambauman na kasendit na sutaw makasendit na daabaliron uwaya maanan niya naging niya nakasendit. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayakat piruyan tigyan na badiru bil a'mali sab'an fahal tantaziruna illa maradan mufsida aw haraman mufannada aw faqran munsiya aw ghinan mutghiya aw mautan mujhiza aw sa'atun wa sa'atun adha wa amar. Tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apamakotekano ko mga pipiya mga amal kudar kano po nakapakatalinguma agyang kaya apito ayamaan niyan na mga alaat tiuba baayap na yawan iwat tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayamakataling umarkano na susakit apa kabinasa sumanusia na anday kasakit yan na sulang-ulang manok kawiyag-uyag na paledin kaya binasaan udah to na sukadat to yan na kaya binasaan na anday kasakit yan o tatamukan na emanan yan na kaya binasaan na anday kasakit yan kasukap yan na si ipasungkupin barang ang mga gulong nagusi ko mga ospital susimbal yan na kaya binasaan dan kayamanan yan na andaman ay diro na kabinasai makasungkop pagabdasan yan o tuyo kaun o sala kauron na mawit ko sambay nga yan wayamanan yan na alalay umagalalay ron na madakoon po da yan o pakaawaon wayamanan yan na magalalay ron sulang-ulangan o kawiyag-wiyag yan na paled na kaya binasaan. Baayan na nayawan iwat yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam mga talingumarkano na sukalukas ayamaan niyan na man gawin na kaisga na agyang utwak alumay niyan ilayan yuman bida akapakapangamal wayamanan niyan na mabagar agus sa pagkadaalan kasumabagar na lang na panggulaulan yan na mamis akatataaman yan nun na sumiyalokas ako sa pagkadaalan na apya sumapiyasuan
na aya maana niyan nadaparon niyan sa iyang butwagi niyan unang panggulawla. Yan ni kailangan na sumanusia na makapagpamimikiran di makapamagitong bayat tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ananayawaniyo na aya makatalingumarkano na sukapagpabrii aya maana niyan nakapagilipatan niyan kumanusia sulang ang taman. Kailangan na sutaw naigira alalakaanun wallah agyang putwa aya maana niyan nalimu lalakaanun wallah suris kinian na aya maana niyan nakandali makutanian amakapangbalon sa aya maana niyan natuak yan nalugiyan walungan niyan na mauri kapanayat tanu pagtelikul sa iyang kaya dunia kapanayat tanu pagpagura-gura sa mga talabugano na aya malak na sumalungan na mauri. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegyan ala an yatasaddaq al mar'u dirhaman fi hayatihi khairun min an yatasaddaq mi'ata dirhamin inda mautihi. Tegu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mataana suka sedekah utau sa salada dirham umasa kau ya buyagian ama pipi aginawan yan na tumu adi suka sedekanian sa aya maana niyan na magatos adiram umasa kapatay niyan udi nasi kumasa aya makna niyan nakapatay niyan. Andai kapatay utaw andai kasipat utaw sa ginawa niyan ada aligtas yan kaya maana niyan na mitteman subeger na usuk apa sama ini pagayron wallah na ayap paggenduda na pamikiran niya na tigian ko mga dedesigian agyang kaya at tamo kakan na bagani urak na kigiraw nagyang kayaron na bagani urak na kigiraw na diniwan na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya maana niyan na panayawa ilahin nyo mananan ayat pelayawan niwat tigo Rasulullah na aya makatalingumarkano na suka kawasan adi pelawlanda diipaginjuy kuya maana niyan na mga dosa sa nagidu mga tao alik kaanun wallah suya maana niyan na malalimu iyan na niyan mituak kulimu wallah kukasurgaan niyan kasi iniyan miyak lantay ko siksa wallah kuya maana niyan nakanaratak niyan waliyadu billah bayap niyawan iwati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya makatalingumarkano na suya maana niyan nakapatay agi buak kalalang tangarkano bayap niyawan iwati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang putwa ay maana niyan nabangkit at hindi sumangat tao si mga kuburiran na kailayran din sumapiam yang gelebekiran nagusway makna ni enam arat takmi yang gelebekiran. So Allah subhanahu wa ta'ala napapunutun niya nanan sa suratul an'am anu mirwat 30 Agusta ayat 7 Allah bagian pada khasiral ladina kadzabu biliqa'illah hatta idza ja'athumus sa'atu baghtah qalu ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala dhurihim ala sa'a ma yazirun. Pemeli na yang pakalak-alak tigu Allah as-sabnar amia lapis mialung isusiran tua mga tao apia kambuh kegiran suaya mana niyan nakipembarat temuan irang ku Allah sa ayat kaya pakambuh kegiranon
daerah preparadui apegira lagi daerah Ramadan na ay maananian na daerah dinetiak kapan sagian kutua ke pemberat temuan iran ku Allah tamanati ku Allah sa amay kumitakau kiran suka bakat talingo mau bangkit na ayamat iran ya hasratana ala ma farratna fiha aido namia lugit tanuden mia kasundi tanuden we maananian nakian derenong tanu o kata tagu tanu ku dunia wa hum yahmiluna awzarahum ala durihim siran sagiang kutua masa na mabubawairan kumangalik kudiran sumanga dusairan adairan matubat maka ilai kasatawa di getan anak tanda kesagian kaya dunia adi peka kena sakabu bawaan anak kudusan anak amala adigeng kaya building kakagia datang katangka wahum yahmiluna awzarahum ala durim siranati wallah mabu bawairan sumanga dusairan adairan matubat asimam bibebat tugas agian kak mangalik kuliran ala sa'ama yazirun tanudan kabemeliin pumarata agian kutuak abu bawairan waya ma'anan yang mangadusairan malunia pun berimajina'ah wadna matu'na tawa di melalag kaapia sumaranina pagpagda dipagilay sa alungan nama binentay sa hadapan wallah alagi numalilitak wali kudian sa kabubawaan yan kudusan yan aya maanan yan na maladigyan kaya bildi aya pagilay ron nasuk adaklan kuya maanan yan na mga tao kagawi iyo tuway puro wallah sumangat tawa miya magamala dapat adam panas niyan sumangat tawa amin daray nah mataga kenanan mga intro ating mga loksa kaaya ini pong tari abendingan akan bendere mga alas 11 akadat araw si intro mo nakatayo pagalas dis aya ini abendingan akan aayamanan yan naruna kan pukusa agyang kaya tutulakan aatoroku ilal jannati sumangalalan o surga agyan na nipubayan nyo suwaya maanan yan na mangalalan o surga paganayalalan ko surga nasulangwan ng mga paliugat nagyanan ni paganayalalang ko surga ugay na kanaubagyanan imapipikirakan apa magusay nakan kaaya maadadian na adun ang mga hadith arong tanwaya maanan yan na pagruwa sugugudan tano sa giyang kaya at agagawi aya mga lalang ko surga na sulang-ulanguan o mga galabag ang mga pipiya nagumangakat pero ang mga pipiya apya-kapyaw Quran napya-kapyaw hadith mga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Allah na ayakat pero yan sa suratul Baqarah Aduagatos Agusapul Agulima Tigu Allah wa ma tafa'alu min khairin wa inna Allah bihi alim sulang-ulangwan agi ini umang gelebak gini umang gulaula ang mga pipiya na mataanas wallah subhanahu wa ta'ala nakatawan niya giyuto'y sumapas ang ikang galabak sa ayamanan niyan na mapiya na panamanamar
kadid na ba na masalimbut kulangwan mapanggalbagyan na amapia kaswallah nakatawanian sulangwan o di imang galbag ko ipanian yuto iso manusia na panaman na marinian isulangwan o giinian mang galbag amapia na ayamaan niyan na ayam mabubuloy aantap yanon na arap pagkubalas wallah nagwinam kuya maananian nakasuat wallah kakagis wallah nada mapagmaon ulangwan matatagok ko mga rarbo kuya maananian na diing galabakan na kuya maananian na mga urip niya inaluit man wallah subhanahu wa ta'ala bigyan naman na amila salihan fali nafsi suratul Jathiyah anumiru asap 10:5 Iguallah asade sa tao amakang galbak sa ayamanan niyan na mapia na bagian o ginawa niya. Kenapa kagelapis? Apia di minilista sumiyang galbak ka amapia. Apia di mini-announce sumiyang galbak ka amapia. Katawan wallah na kanaubas sa lakaw asumuin yan ayam mga pambagian nun nagiginawang ka daabar kaun patagaw asar ka ayam ananian na ayapong tarya na ayaantap na inam kubalas wala na arab o asuat way maananian na apa dabaw ka pakilaylay yang kaya akang galabak sa ayam ananian na mapia Naswallah subhanahu wa ta'ala daya katuruyan tigyan na famay ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara sannatigwallah sa tao ada namang galbagyan lagi dibuuin dengan tikap zakap pened amapia kailainian din sa alungan na mauri ugain na anamilay ka di nagkakuha yebuak yato gauna ayo buka lagi dito mamuat tigwala sa adis at tao ada namang galbagyan lagi debu winda nga tikap akap penadamarata nagilay niyan din naman ayaw mudalanan nagyang kaya hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apianu tulu Abu Hurairah radhiyallahu an apitiru iyan apitiru o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ahlin nari yara maq'adahu minal jannati fa yaqulu law anna Allah hadani fa yakunu alaihim hasratan qala wa kullu ahlil jannati yara maq'adahu minan nar fa yaqulu laula anna Allah hadani qala fa yakunu lahu syukran musnadu Ahmad ayaman yang kaya katiru o Nabi sallallahu alaihi wasallam asimya katitayang ki Abi Hurairah tigye na langulang na berkanaraka langulang na tagu unaraka na kailay niyan sudar pa iyang ko surga na uriyanuk kailenianun na mapagturo yan dun ububus wallahu ta'ala na miyaturo ako niyan miyang galabakakan suway maanan niyan nalalanakot turuan niyan fayakunu alaihim hasratan na mabaluyot tuwa malaakas sindit way maanan niyan na ginaway ran lagi dananda nagyan kaya Ramadan aamay kumaylayo tao subalas way maanan niyan na miyamuwasak Ramadan na upama ko sa kanyan na dapusa
na makagiraw doon na aido uba ako imamnya kapusa na ay maanan yan na kasirupatay akasindita abaginian ilaniwanan langulanguan at tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tagu unaraka langulanguan at pakanaraka daabag salmu na kailain yan sudar pa yan ko surga na mapagtiro yan din ko ginawa niyan uba ako butiyor wallah uba akang bumiyang galabak so ay maana niyan nakaturo arakan wallah na mabalui kirano tuwa ay maana niyan na malaak asendi tasagyan ko tuwa oras lagi nung tumabot ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alang-ulangwana tago o surga langwana pera surga pangnita panaya kadunya mga surga pedakuron ati po mga niya sa kanuna di uro bedeg pangnita panaya tanong mga surga langulangwana tigo Rasulullah at tago o surga na kailay niyan mambu sudar pa iyan kunaraka na mailay niyan na matiro yan din sa ginawa niyan ay daw na uba-buwaki ay maana niyan na uba-bu ay maana na pamanak patikapun pamanak uba-buswallahu ta'ala na ay maana niyan na piator uba-buswallah na dapat para mga dikatiro na rin dia kena magpaka ukita piya-piya dia siur lagi yang meranawak mailayong baka surga sulanguan ng baka surga nagkailayan yan sudar pa yang kunaraka na maptiro yan sa ginawa niyan ayamana niyan na badinakatiro ako wallah udah ako niyan turah na emana niyan na doon ako niyan na mabaluyot tuwa kapan na matakira na mala sa giyang kutuwa ay mana niyan namasa lagi din na yang kaya ang mga lalangko surga at tunga na yung madakla di kabilang na ayap paguruan tanong na pugugudan tanong lagi yang kaya hadith amya katiten ki Abi Hurairah radhiyallahu anhu Peter atigyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi dengan yan suay mana niyan na mga sahabat yan dudun su Umar Abu Bakar su Uthman su Ali gusukaden dan kuay mana niyan na mga sahabat na niya kay sa tigo Abu Hurairah na ay mana niyan na muuntod su Nabi akapipita Tigiyang kira naman asbaha minkumul yawma sa'iman antawa unon rekanu imanto ikyapita na di ipusa ayaw tayo pingso Rasulullah na sunab qala Abu Bakar ana ya Rasulullah namiyang kagiraw su Abu Bakar sakan hey Rasulullah Guminiraw man ada minkumul yawma maridan antawa ulun rekanu imanto ada namin ibentelian pagkasakit naniyak kagiraw man suaya maana niyan na Abu Bakar ana ya Rasulullah sakan hey Rasulullah naguminiraw man su Rasulullah man syahida minkumul yawma janazatan na antaw unon rekanware iada namiat tibaw niyan amia wapat amia dengan iyan suaya makna niyan na bangkay niyan namiat kagiraw man su Abu Bakar ana ya Rasulullah sakan Hai Rasulullah naguminiraw man su Rasulullah
man at'ama minkumul yawma miskinan antawa unun rekano iada namya pagananian aaya maananian na miskin namya kagiraw man su Abu Bakar ana ya Rasulullah sakan hey Rasulullah ta ayak unaw-law Abu Bakar na igira asun samas kita subuh na anak dunia na miskin apagaw tunadaan na pembeganian sa kaya maananian na panganan ka mabubaya mamagana sukya alo yan ro naguminiraw su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majtama'a hadhil khisali fi rajulin fi yawmin illa dakhalal jannata daati ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aaya maananian na mama amat timunya nagyang kayami nga aloy kumabubas sa alungan inun tabu na miyak asulad kuya maananian na surga bisag si anan Rasulullah afadal hadith susubutan sa giyang kaya aaya maananian na hadith nagyan na ninguguntano sa bakawlad paganayro na siyabut sa giyang kaya hadith on Nabi sallallahu alaihi wasallam na al-iltizamu bisiyami at-tatawu suwaya maana akator dua kapag aktif o kapusa sa ayamanan niyan na mga sunat yang kaya kapamuasa sa ayamanan niyan na mga sunat na isaya malalalan akipalagoy sikwa po'y naraka na ayamanan niyan na malaalalan akito na si ikupaitaw o ayamanan niyan na kasurgaan ay mga lagi diyan na sudi kapusay kuwalungan na isnin na Kamis na udik guguga na suayamul bid ika-10 abu 3 ika-10 abu 4 ika-10 abu 5 puumani ulan-ulan na Arabik na udik guguga na suna magawi uwe maana niyan na sawal kukuryan ukapakakutba ataw na ayamanan niyan nagiyanan imanga alaiyarga ang mga sunat so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayakat puro iyan asimya katitayan ti Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an tigyan sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma sama yawman fi sabilillahi ba'adallahu wajhahu anin nari sab'ina kharifan sahih al-Bukhari tigu Rasulullah asataw amakapusa sa salungambu ay manaw ta salungambu na sunat sa tawa makapusa sa salungambu aayamanan niya na sunat sa lalang wallah ayamanaw ta lalang wallah na suat wallah arab ubalas wallah ba'adallahu wajhahu anin nari sab'ina kharifan na bagawatan wallah abun talian wapoy naraka sa ayak kagawatianon na 70 ragun ay planakaron iplanagun sa mauto na dinggan mabaw lalaki man sa 70 ragun kabanda karautan sa kilid dunia 70 ragun na pulakad mata na ka api adi kay raut sa ginguta ulanan na may tubo ilan sa di ka pakanaraka ay manan niya na argaanan o kabalo yung tao amabubaya mamuasa sa kayamanan yan na sunat
Nailan man atimia gege anga 20 Agustus gawi na aya di gegegay naman na pagawi sawal ay man ari di gege utaw na kagi dinan di penguasa danina kana mo na di penggelebeng utaw na maraming dahilan anya di pangbela na kagi lagi daya miyaw karpan ulus Irak daya kagi lagi palen dewa lagi danan peramisanan wa yamanan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paganayanan namala apin tu anu surga agiang kanan Abu Baya sakap pamuasa saya maknanian nasna kagianan namiyak kalalla abietan si kue maknanian na manusia ayat kedua piagi sabutan lagi yang kaya hadis na iyadatul marid pada sapamintu anu surga suwe maknanian nakapamantabentelak sa di maka aragen kapamantabentelak sa aya maknanian na di maka aragen ila ni maka kena baya bui para surga nakatejud kamagde muka agi ngupo siringan ka lolo teka na ibn teleka na miyato na ka supaminto anu surga antunay dalilian suwalla na pagtirunian sa alungan na mauri hadith qudsi ya anna Allah ta'ala yaqulu yawmal qiyamah ya ibni Adam maridtu falam ta'udni qala ya Rabb kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin qala ama alimta anna abdi fulan marida falam ta'udhu ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu sianan matatagu sagiang kutuah sahih al-jami ayan number yan na hadith na sanggi bubu siyaw gatos abu sampul abu nu upama ko bagluba nagiti kagetok na mga magan suwalla na patirunian din sa alungan na mauri sa hadapan waya maanan niyan na mga urip niyan ayab tirun walla na haimbawat taan wadam inuamia sakit ako nada akong kabentalan na ayat tirun ng urip niyan tigyan na ikan nanakan ando manayay kimbentel nakarka asakay kan nanulang wanok kaadun nagumiraw swallah bang kada katukawi sigiraw amya sakit nadang kada nakaragi bang kami bentel bang kadi katawi awi ni bentel ka na kumang taon subalasakan sa giyang kutuha ay maanan yan nakatatagod na makasnit ka man mata na makasnit ka tigawag yung katawiyakan na tangwa na bukod ka na bukod sakit na pendulaan akan piyaba ko na pagkidulaan ba kan kagi suwala na sinyan bitirasa hadapan ng mga urip niyan sa alungan na mauri aya ibna Adam maridtu falam ta'udni himbo at taan wadam na inuamya sakit ako na da akong kabentalan qala ya Rab kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin ando manay kimbental na karka asakay kad na nulang wanok kaadeng katbirun Allah tigin na ama alintaan na abdi fulan marida falam ta'udhu bang kada katukawi asukrip nak nasigiraw na miya sakit na dangkak karagi ubang kami bentel apa mo ba ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu bang kadi katawi au pama kumya gerag-gerag ka kay ni bentel ka na kumang kau subalasakan Allahu Akbar akna ubama tagalangalang surga ayamanan yan nagkumangkaw mata ano di ma
Arabi yutawan Arabian. Dinamataan. Miyalit. Dia na ni kialo ya koruniman to. Anak ko ni dikidawa. Pero na kanuna ya wallah. Dati yoda minna naman. Nami ang nagiwiman to. Titingnan niyo wala ko na sakit. Kasan dia na yapiu. Amay-amay na tigiwa ajuk ndo to. Nabajuk ka. Saka na bago pujuk ga ido. Apa ngali anak niya mame na di miya pangin benar subtiro na nakatira na juk ka. Dia ko ga ido pujuk ka. Kesala ka bedu. Kira kata terangan aku. Nah, ayai katlo paminto anu surga mala. Nagyang kaya kati bawa kumiyawapat. Aya di panama-namaran na brot nagyang kutwa bangkay niyan ko kalalan amang. Kena bada balas. O kati baw ko ikapit to bawi. Ugay na aya mala ibalas. Na raot na kaagi ang kutwa kalalan angaw. Na makaugupak na rumigo upang makukaparo. Na makaugupak na sumamboy ang upang makukaparo. Na midulog ka kung palabanganon upang makukaparo. Na yan na ni mala ang paminto ano ay amak na niyan na surga. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigyan naman atba'a janazat muslimin imanan wahtisaban wa kana ma'ahu hatta yusalli alayya wa yufriga min dafniya fa innahu yarji'u min al-ajri biqirataini kullu qiratin mithla uhudin wa man salla alayya thumma raja'a qabla an tudfan fa innahu yarji'u min al-ajri biqira. Sianan Sahih Al-Bukhari asimi aditen ki Abi Hurairah. Tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadis atau adan amat tibaunian abang kai uppagarinian na muslim imanan wahtisaban para tiayak wallah akyat tibaunian nagwarap ubalas wallah gina ni tinudun kaigira na madang labtibaw akan nabaginan miyadak dakal nabkilgakan tumibaw na amay kumbalik siran tingin na mata nga miya ang labog nanti anak yere tingin maangli dan kami makapita na dan nakapagumana na adu mana yang kinagta mapiatingin na paganay rano to nakaibun kiyalo na nang ipata kadua-dua warwa udang yan na kenaba na nakatibawa lalanggo surga kakatibawa na lalanggo naraka kapamaganta inukatibaw kaan makapia ginawa o pamilya umiyatay inukatibaw kaan nakamakwa ang mutuwa balas na ayak ang kukuha ang kaun imanan wahtisaban para tiayak wallah kakagi susuguyan Arab ko balas wallah kakagi pipremisan yan saya makna niyan na malakbalas yan na sa ating Rasulullah sa tao amat tibaw niya na subang kay upagari niya na muslim imanan wahtisaban para tiayak wallah wara pakubalas wallah taman saya mana niyan na makauupon sumambayan nagwaya mana niyan na midulugyan na si ikop palabanganon na matanang beling si ikwalay niyan agyang kutuat tuminibaw na mitetalo niyan subalas ando lagi sa pangala waya mana niyan na duwa malakap panaw Allahu Akbar. Upama ko palayas ay mangingin benar sa mga tao. Na benda lagi dupadi na mala, agi utang palabangan na kumiyatay. Lagi dupadi na mala. At yung man isa natin di ron mabubaya.
ati umadang lak kelepuk sagiang gaya ibu tagu ini kira kawan nak telo ka ilo amargas agu berida gu gula nadi pelelebu de nawat or sakau magerna sa nurti kira nama ta nadi pelelebu de nawat or apu kena busagi utua telo ka kilo agu na beridu gua na gulaun na gula ngadira na ayah pernah na peramisu Rasulullah satawa mati baunian subang kayu lulutian arau tenian nama kau gupun sumambayang nama kau nut koke pelebengenon yarji'u minal ajri biqiratain na ayam beling na ini tertalunia nati Rasulullah abalas nan belagi bisa pangala ubu palau sabma nati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya mana nian na ayah buah maapas nagia pakau gupianon sumambayang nada makadulo ko pelebenganon fa innahu yarji'u minal ajri biqirat nambeling na ayah mitu talunian na balas alagi tu satiman amal apalau ayah makna nian na lagi de apalau apapun mata anu bila ini mananan agianganan anda lagi dana mga ala balas nakagia igira na kuang mata anu mambuagi kakagia dia lagi utak abu beli wala kau igira lagi nu di mata tag saya makna niyan lagi nawa liuro lagi uto igira ana salah kakat at agu ganun pada malapamintuan agiang kaya emanan yan na surga sagiang kaya hadith na ita'amut ta'am kapamagana sa ayamanan yan apanganangkan nagyaya na makukuayaw mga loks buwini katay man to na analambuun sige bakan ko riyaw takan buwini ko at ako na susiring-siringan na anamamasaw sa isa kenapa kaki lugu ni ka isa katugan na galunggong isa katugan na tolay lagi denan na ilete ya sarap na bunggula na rantar na uta teloti mana ladi na panagu anu na uta ina ati yang wata pada lagu ini karon ni saki baingka ditangono to saki bapak ka ditangono to saki bebuka lagi na riya uta ka na makaputo ang uta telwa ladi naan mamugira ko na taguyir kasumya doktor umam ademan mamu din na taguyir ibu kiaw na birot na ulaw-ulay ranana na mapia na ilayan iwa kambubara kato kapagintawiran kageto na kaulso sama budito na bakayan sa lupa akialoksian na ayamanan yan na pakakanapan miada na ni manto ang tanay miyang gulula dapat 40 ay didiyan na dipurah na sa arthritis, diabetes, high blood. Ayah mana niya na di keadaan ng area sa dulos niya los artan. Bisa kita tahu yang gay no minggu po kami ada suka barang atway mana niya nakapagintaw. Miada suka pelulot, miada suka pamagana sa panganangan. Kaaya na ibupengdol kuwata. Nah, pagkalan na tanya kapsipan yung mga nilang dikulubi. Miada diang kaya ka pamagana sa panganangkan na malaya paminto ano surga su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat turuyan tigyan inna fil jannati ghurafan tura zuhuruha min butuniha wa butunuha min zuhuriha faqama a'rabiyun faqala liman hiya ya Rasulullah qala liman attabal kalam wa at'amat ta'am wa adama siyam wa salla lillahi bil laili wan nasu niyamun biagati tenanan Nu'man ibnu Sa'd ibnu Ali ayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katigya na mata na surga
na adna mga kwarto niyan, asusul diyan na pagkilay kuliw-liwan yan, nasuliw-liwan yan na pagkilay ron suwema na niyan nasul diyan. Sobra sa mga CCTV, susul diyan na pagkilay kuliw-liwan yan, suliw-liwan yan na pagkilay kuwema na niyan na suldiyan. Fakama Arabiyu, na adna Arab tagabukid, na miyakati keras, na miyaway niya sa Rasulullah, na pagkajirawa, liman kia, ya Rasulullah. Antari tirku, ya Rasulullah, sanga na lagi din na mga kwarto, na tigo Rasulullah, liman atabal kalam, rekutau, apia-kapian yan, sukat taruh-taruh yan. Ay mana niyan, apia-kapian yan, sukat taruh yan. Ya Ramadan yan, ay isang ini pangandeon yan, naguinim biyat yan, na kambilang at taos nakatiro. Nakagiya madakla, mutating tanwa, da pangipangandeon, Ramadan, nabudaw ng pakimbiat. Ya kaisa na ana dito tajud na susabad na danro dimbang ka saya mana niya naliw na kaya patanoy sa kira na may tegyan na pamanulukun waki kay tinga tajud ay na uba kanu di pamanulud na sangan di sub sangan na mga bango iyo anak tiga kena mata. Yang pangetunga migatigam niya, dengan nanitiru aka, anak kamarata betan, nami boleh tahjudan, waya betanu sidil mi bubu. Kambila ngatawa ibu pengendur betanu Ramadan ina, atau na ini adi tanu kebila ngataw. Lagi dia salah kau ndak ilala pia to katiru. Anak katiru aapia de mabalus na siabut sumana niya. Nagian ni mapia katiru. Aapia dama betu dama balas na siya ut sumana niya na niya kapia-pianan adigi mo taruar budi rudi iya mana niya na lulia na apia mapia ka pero na inulo pa sumiya kanugu lagi din na ayat tigo Rasulullah akhir sagyang kutwa surga gilang gumilang narak umanga tawa pia kapiairan sukat piru iran wa atta amat ta'am Bumia magana sa ayamaanan niya na panganangkan o tamimbuan tekman sukat pamagana wa adama siyam nagulalalayon na niyan sukat pamuasa sa ayamaanan niya na mga sunat o tamimbuan tekman na paduko paminto anus surga wa sallalillahi billayli wan nasu niyamun nagulima ng bayang o mga tenang-tenaw o mga kagagawi asu mga tao na ayamaanan yan ng ituturo. Yanan, kailangan nagyang kaya nila na ayamaanan yan na kambilang at tawa na nakabiyaan. Isa ay pagkabatala wa manuto mapiya na igirada mambiya tagyang kaya nila yan. So Allah na ayakat teruyan Tigina ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Hei sumia maratiaya ubani ubinasaan. Umanga sadaka niyo, mga diyakatiyo, mga pangalimu iyo, sukap pangangaloy, nagukap panunungka. Madagla lagi dinan di mangangaloy na di manunungka. Tigo Rasulullah man lam yada qaula zuri wala amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa syarabahu. Sa tawat tigo Rasulullah ada nian begakan sukat tiru sa kabugugan agu sukang gelebek sa kabugugan na lagi dukap pamaletek fa inna lillahi bata'ana swalla
na daak kailangan niyan udah niyang kakan na usudan niyan kaino ayam mana niyan na ayam niya kabinasa kupuasa niyan na ayam niya kabinasa waya mana niyan na mga sadaka niyan na mga pangalimok niyan na gidila yan ni mana suwallah na ayat turuyan suratul Baqarah numero 83 bigyan na wa qulu linnas husna ayagini turuha kung mga tao na suwaya maanan niyan na mapiya ayagini turuha kung mga tao nagyan ko tuwa ay maanan niyan na mapiya yang kaya kapamagana saya maanan niyan na panganangkan apde ko paminto ano surga na pagaluin wallah sa surah Al-Insan ayaman niyan na numero 9 to 11 wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukura suwala na pagaluin yan pedatigyan na sifat umangat tao ko surga na ipagpumaganairan sa mga panganang kaniran sa bubayairan kung mga miskin na gusto mga wataaylo na gusto mga biyag yung tagipakakinanglan aya diran diteron ko ginawairan sakit pumagananiran innama nut'imukum liwajhillah aya bumana kit pumagana nabir kanusi na para buku Allah kena ubah nabi pikir namir kanu bedel kakak gini nih pergitiaran api au mangwana ini pumaganangan api rakat aku lagi mangan deng ay balas itaw apa gugut panah kena ubanin lah lagi na ni kailangan ng pagkuhanon ayaw ka pumaganang ka ayaw ka pangalimong ka liwajhillah suaswa takwallah ayaw mo tira na kipumagana namin kung mga panganang kanamir kano liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukura kalau ba nakabaya mirkano apakah betul ni kami balas nabuang kami ni kapanalamati kaapia di kami ni pianalamatan na ayay ina namin na balas apun buhay maanan na Allah yan na ni diipraktisan ayay maanan yan na kailangan ang bukaan ka, subiugaan ka na dapat pikir na kaakapalit yan sa imanan niya na murya gawi kaaya buhi naman na ka na liwajhillah balas apun kuya maanan yan na Allah inna nakhafu min rabbina yawman abusan pamtarira aya bumana kapumaganami sa panganangkan na ayamanan niyan na ipagkala kami sukapagada pamikukan na nami agawi ito apagkaibion so mga tao sa tunga na yung mailot ayamanan niyan na kaibig kisayo doon na ibig o mga tao ayamanan niyan na dakalimun wallah fawaqahumullahu sarra dalikal yawm walaqahum nadratan wa surura sabab sa giyang kutuay manan yan nabubaya mamagana sa mga panganangkan aayay inamiran na subalas wallah na piyakalidas-siran wallah ukarataan na giyang kutuwa gawi kapakan dumar sa giyang kutuwa gawi walaqahum nadratan wa surura naswaya maanan yan na kapakaiibi ang mga tao na ay nisambiun wallah ay nibigyan kiran na buntal ang mga tataid ay maanan yan na ipakakakala ipakapag-ismail ino nga ba lagi di mga pag-ismail ang yung lagi do isa tayo da ibi na kanto na kunon tanto ang malambidan yan wajazahum
bima sabaru jannatan wa harira. Ayah ini balas kiran wallah. Sagiang kota bubayiran mamagana. Saya makna niya napanganangkan. Ayah ini namliran na subalas wallah. Nagu kalakiran kuaya makna niyan. Nakagedapairan salungan na mauri. Ibasiran mapaduku mga tao. Abag kaibi. Zatunganay ayah makna niyan na mailot. Na ayah ini balas kiran wallah. Na surga. Agumangan bitar na sutra. Sabab puto ukyapa kategriran nagusway maananian nakyapa kapan agiran biasa bariran lagi yang kutua ubairang gumiraw biasa bariran lagi yang kutua mga pedaniat kami agugairan ayam maananian nabiuka diran subiuka diran na arab buku balas wallah nagwe maananian na unut ububayak wallah subhanahu wa ta'ala katakan yung kawan ako, yung iprakot sa ilibig. Brilay ako nyo. Oo ka. O pamanwa lang alang, nadibor ka na iprakot man ko. Ang kagawin. Ngayon mo, yes, lumiyagod lang na Ramadan. Amya ka 20 Agusyo gawin. Nada ako makalapas, manumutulan na lagi dia. Nakanaba mata gagawin mo. Adundaw gagawi katerawian miya da man alaga makna ya nakakita na ino ya miya kimala nakatay abot miya katanong man kay na ko to punya uah dia ko ira dito aga si kadi minap dia kan disembeg na ayam sembeg na swata kan ka dia ko makapero nanat kay ko makapiran makakuan na tier na sumunga koro akabugang anak ko ira sa liig kararangitan ako iran tigiran na pumpuliin na kapiyan na ngaya once a year na mata na dikilay adin din na niya 20 ako siyaw gawin nagi ada ni maulaw ako di ko diteruk na kanaba ka pero aba ka chismis kachika kaya manan yan nakapanunod na agama alagi daya nana bebu kaya toto kuda mga bulungan lagamak na ya agu mga dulsya stretching kaya pagilay ni kanyamin kaya musi magusi taloti man na yan namin akat nakaw kami ako tuda ko sa manadam mapus dito ni kadulsya niya din na lagamakan balasangan na wallah waya manan yan nada niyo kandara inon ayam niya murin-puri aditano di tigran na mapita iya memori pernah ditaruh di tigran kama pita aisnin nah ika 20 Agusyaw nah niata nah mararani maka putubetano kusalasta ngay no miniata tano koponanian nadakan niata na misempurna tano kuisnin na ayaman to na 30 gawin usaban na kagya 30 gawin usaban na ayat tundugun na Ramadan mararani 20 Agusyaw kada kaidap dito na ulan na 30 gawin na tundugun na 30 gawin api ana matuon na nadir at igwaraw ayaman na niyan na berbudus alak na lagi dito mambu ukaniya tayo po na no Ramadan na ayah siya buton na 29 so saban na suramadan na tundugun na mararani 30 gawi na sampurna o ay maanan yan na gabus ano naginan na ano din yuman kaginan ni maulalan yan di edupsipyan kagi yang maguda sa Ramadan na niya na begura-dura detanukman wan tawa unon imakat tarus naguan ta idi makat tarus ketok yung mga day maanaw to abagos nga doon pakapadan to ka paguda sa Ramadan na niya na pagura-dura detano sana gidukya pagura-dura detano komponan yan aad na miyaw na naad na minibagak na imanto na maguda sa Ramadan na niya na umakakutbat tanong kwalungan na salasa
na pagura-dura tenukman na anak kuna na anak kibaga. Antay kuna, ayak kuna na sumangat tao, asumini pangandero no Ramadan na mapian nagkidayunian. Na ayat tawag kibaga na sumangat tawa ande kapag akutubataw na nagidumiyak kabuka manok ay iktansuay maananian na mapiag yagpiningan niya. Dan niya po nagimalapi yung sabi yan na tingin na miyak kabukap manakaw. Na miyanutul na tiga. Hey, pupunta na yung kutuba na miyadusakad na baik ni Ramadan. Bakun Ramadan. Sapra kemata na kelipatan yan suini pangandi orono Ramadan. Sapra kemata na kelipatan yan suini orono Ramadan. Da amya sukatian o Ramadan. Surah Rasulullah. Tigyan na rubba saimin. Laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atas. Miyadak-dak labi pusa. Nada amya kuania no nagunga. Arwar sa ungus abu kawaw inuto da akyat tanu denian ko ini pagdoro no Ramadan. Miyak abu ka ataw na dayno miyak abu ka ay tanaman ko. Waliyadu billah. Gumanak ako, ay kadugo na imudas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.